Íba Rohingya Vision News. Aijja 20 tarík September 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Decóttiya bonibar banaibar mouka faiyé dé ítararé kolaknama loi wada hát goraibar intizam. Ekkafot Amerikar banaiya bom edde barud foijjé dórat. Hóboror kúlasa. Bormar decóttiya bonibar dorhás diyé dé 1094 zonottú 209 zonoré decóttiya bonibar edde banaibar ijazot diyé buli immigreconor torfóttu hóbor neelai diyé. Decóttiya bonibar edde banaibar ijazot faiyé dé 209 zonoré aiyér dé 22 taríkot kolaknama loibó. 209 zonottú 40 zon decóttiya boinné ar 169 zonoré decóttiya noiya banaiyé dé. Decóttiya takitor mazé decóttiya bonon, decóttiya banon ar gorba decóttiya hoi tin dilla forók goijjé. Nosol edde hándan takit goitté 1982 decóttiya niyomor dofa 6 mozin ijazot diyé, zin decóttiya boner ín Bangali koumi nam loi boner dé. Bangali buli hoi ze maincé takitot camil ór ínor mustakbolot aca bicí hom. Cótkara 90 zon noiya decóttiya bonibar tokka faibo, cótkara 5 zon gorba bonibar aca asé. Íno dine dine bonibo dé no. Mribungor begor kemor manúic ókkol koumor goddaror zoriya lalosot ai cikar boni giyói dé endilla camil no dé ítara e goloti no goríbolla bicí huñcaror sáte táka foribó. Takitot camil ói fotthon faibo dé ítara ar matta halotoré bodoli no faribó. Ítararé decór mazé toitta kobul gorí sáhara diyé fán óibo dé. Endilla arek zonoré bazai di hók no dodde ín kobul goríbar UN or honó dostur nái. Septemboror 16 taríkor din raitta Aikkafot Amerikar banaiya hát bom duwá dórat foijjé dé yián fulicor torfóttu hóbor niyalai baade bom tuwai faiyé dé Momo Burot ham goré dé Mongri ye 23 bosóroré dóri féillé. Bom ín Aikkafor Kese elaka Seruca Butgara 19 nomborot tiya gorai raikké dé U Hentingor Momo Burottú dóijje dé. Bom edunware hala rongor plastikor hoilla loi bunda bandi raikké dé e surotot faiyé. Mamla yián takit gorí mamlar loi taluk asé dé Songku rastar U Cotthi 49 bosóror górot talac goijjé dé ere tinnúa baruto dórat foijjé. Ín U Cotthingye ainné dé Mongri yeye dikké buli hoi icu diyé, ziyánolla U Cotthingoré yó dóri féillé. Bom ín edde barut ín 2012t Musolman but ekkánottú fai baade sámali raikké buli hoi U Cotthingye misá hotá hoi Musolmanor uzu andacá ofan boyan diyé. 2012t Musolman ókkolore lot faile furai féla dé e woktot Musolmanor burot bom fai Mog dái ókkol zin ektorfiya hamla gorér ínore gosái nodi sámali raikké hoddé yiánot hoddúr háñsa dé yián ze húneti andaza lagai faribó. Ehón mamala yián Rohingya begor kemor uzu fira dibolla toiyari gorér. Ze bom edde barut dórat foijjé ín Rohingya begor kemor maincóttu dóijje hoi hóbor bodoli dibolla Mog Koumi Samaji Partir dhoóñr ókkole edde Arakanor hókumotor edikar ókkole dorwaza bon gorí solla gorér hoi U Hentuencor hóbororé Salam News ottú zanai diyé. Endilla gollot ilzam loi yar age yó Debaingor Refot Barisar begor kemot hifazoti intizam goríya ókkole ottiyacari goijjé. Honó hátiyar tuwai no fadde halotot dhoóñr ókkol kobza gorí nikki goi hare hái hare loibar solla gorí Musolmanor uore bazai dibar intizamottú huñcar tákon bicí zoruri buli hoi hóbordar gorí diyé.